Ăn kiểu này có mùi vị thế nào? Yie duqv ndaangc mborngx. Zuangx doic zaangc oc. Mienh mienh cingx daaih oc. Fuqv ceng hungh jauv oc. Daaih siou bietv nyeic faam oc. Fiev cie siou dangc mienh oc. Guanh gaeqv fun hoc gaeqv mv gorngv longc fun hoc naaic oc. Cingx daaih kaeqv ziouc daaih kaeqv oc. Biauv maengx zoux jiem mbong zaangc oc. Bun luoqc mv faam hnyangx fai leih fai bun longx hnyangx naaic oc. Sou siouv haih houh oc. Haih houh cietv oc. Cietv nzoih daaih, mienh maaic mienh, guaih gorngv jiex muoc jiex oc. Gorngv mbuo hopv naaiv bieqc naaiv gorngv maaih 600 yietc zangv, 600 buonc guaih yietc sung daaih yietv norm oc. Mbuo zaeqv mbuo camv mbuo duqv ziex leiz. Hiuv mbuo Philip ganh, Philip ganh. Yie daaih oc. Se daaih yie ganh gorngv lorqc, yie ganh gorngv. Maiv daaih nor baanx jiex biauc fai? Yie mv haih baanx biauc, yie mv nor baanx duqv. Mv, ih zanc yie baanx deix beiv la'gaeng oc. La'gaeng aqv. Haengh bin Yie gorngv naaic zeiz fai zeiz? Maiv dongh aqv, duqv dauh biauv dauh diuh zanc yie maaih daaih gorngv aqv. Heuc deix sung fai da'maeqc yiem gorngv. Yie borqv yiem, zinh zeiv zinh zeiv, haiz jienv zinh yaac fingx mingh zinh ziex zinh oc. Se jiu naaic taux naaic zinh dorng aqv. Zeiz gaax. Yie jiu la'gaeng gorngv. Haaix nyungc dorh dorh, henv oc, yiem zingh mbienc zaangv, cing jaax, haaix nyungc henv dien maa nzoih zaangv oc, baav mingh zingh jaax, yiem ziex oc. Yie gaengh win lo ih zanc. Mbuo ciev lo. Sa lorz ciev dorh ninh loz liuz oc. Bun jienv ninh mengh gen aqv, yaac loz ninh loz. Loz liuz ciev dorh naaic ninh jiemv oc. Naaiv bieqc zaangv naaiv ciev yaac kuv linh houh. Zaangc doic zaangc oc, mienh cing jaa Bungx dorn gaeqv bungx horc gaeqv oc, bungx doiv lorh bungx horc nyaanh oc, cingx daaih gaeqv ziouc daaih gaeqv oc. Gorngv maengx gorngv jauv zouv zoux bienh zoux siouv zoux mienh oc. Haaix lorqc caux siouv nyorx nyanc haaix, Fangx zuqc dorng corc fiem horpc ei oc. Lorz zaaih se jangx kaav daaih mingh zinh njoux loh aqv, fih oc. Yaac hiuv kungx hnangv oc. Fangx zuqc se jangx jaax Se jangx kaav liuz. Mv Ziouc baaix zaangc oc, mienh cingx daaih fih oc, yietc zungv ceng mingh oc, maaih sou mienh mingh faaux oc, yietc zungv sou zaangc mienh oc, bun dorh gaengh sic guaix gaengh bun dorh lorh bun lorh faaux oc, cingx daaih gaengh ziouc maaih gaengh oc, yietc zungv maaih sou dorh oc. Ndau maengx zaangc ziouc ziouc zoux mienh oc, mingh wuov daaih mienh wuov mienh haih mienh haih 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 oc. Haih loz zoih daaih ih zanc gorngv maaih, gorngv maaih sou yaac duqv jiex mbuox oc. Mbuo yaac hnangv nor mienh youh mienh fiuv maaih zaa mienh youh mienh muonc duqv oc. Maaih zaa mienh youh mienh muonc duqv mbuo cuotv oc, cuotv nzueic oc. Cuotv nzueic oc.